Mamadou Alla Sakho. Hay kini yere ye dispensaire, Amadou Hounare dispensaire ke noxon ya di. Alors, bâtiment be o ga da sigindi, i ga tini ka hobe da ŋa ni Agir pour développement d'Amadou Hounare. I ga da sigindi dispensaire ke noxon di Amadou Hounare sare de mencu su ka humantonda. Alors, hay ke bâtiment kani kuntu. O ɗo nde ɗo huɓere waɓɓe ɗum ɗo ko association développement Amadou Hounare, ina wiyee ADO, ko sukaaɓe Amadou Hounare naaɓe, jokkondirɓe, nanondirɓe, faamondirɓe, gollondirooɓe, alaa soninke noon, alaa pulaar, ko Hounare naaɓe fof mbiimaami, kamɓe fof ngondi ɗo. Le bâtiment qui est derrière moi a été réalisé par une association qui opère pour le développement de Hamadou Hounare. Il est dénommé ADO, Association du développement de Hamadou Hounare. Hobe ga ɲa sababu ŋa ADO ga da ke kube sigindi, mor infirmier ke do, comment dirais-je, sage-femme ke, i ga bâtiment ke be di, bâtiment ke a date ɲame a dalla. Ala honne an toxo, c'est-à-dire a ga no ke be garantie nta xay. Bon, xadi ɲamunda na i girindi yere ni denge jari ka kurumba ke be ga kiteren karay. Donc, ADO da hay, i ga na giri yere, a ɲaana debe ke daga ni tora ɲay. Donc, ke ɲa ga ni, o na bâtiment ke taga, o ga na taga, a na ɲi wayere. Watun tenga giri kara su an ga na ri yere, an ga tu ke ina yere. Mais xa, a ga na ɲi jarandano ŋa, i nta jare dingira ŋa, i na noqu tana yi. Yogo woti i ga noqu be, yogo nta ti i ga noqu be. An ga na ri, an da ŋa tunte lawayrini, mando serdun pillo lawayrini, a ga lahi jalangayi. Bon, an ta tu i ga noqu be, pour an ni muru ni wari a xote ɲani. Xa o ga na kube ke taga, i su na yere yi, a su su watu ke ta nanti, sage-femme na yere ya, médecin na yere yi, an ga na di direct, ha ga na ɲi 5 heures du matin, 3 heures du matin, an ga tu i ga noqu be, Allah wa i wuni directement, an nan paju cu. Ɓe mbaɗata nde, ko ɓe ngari ɓe tawi huɓeere nde docteur men o woni o, kañum e sage-femme o ɗo ɓe ngoni ɗo, so toɓo toɓi ko ndiyam riiwata ɓe, hatta ɓe jooɗaade, hatta ɓe lelaade. Sukaaɓe ɓe noon njii ɗum, ngoyti, mbi kañum en ɗo alaa e sago maha ɗo huɓeere, sababu no kamɓe mbaawa wonde heen, sage-femme o e docteur o ngonda ɗo. Sababu no yiɗde ɓamtaare Hamadou Hounare. Sabu ɓe mbaɗiri noon ko yiɗde nguurndam Hamadou Hounare e cellal Hamadou Hounare. Sabu so tawi cafroowo mo, o heɓaano ɗo woni, haw dañano ɗawnori, golle makko moƴƴata. O heɓaano ɗo woni, haw waɗa assisté normal, golle makko moƴƴata. Ko dental Hamadou Hounare naaɓe e sukaaɓe men ɓe, ɓe ndenndi mbaɗi ɗum. E wonɓe ladde, wonɓe wuro fof ndenndi ɗum. Ko ɗum tagi nde ɗo huɓaade darnaa ɗo. Ɓe darnirno ɗon ko pour ɓamtaare Hamadou Hounare e dow kawral Hamadou Hounare. Ko ni wayi. Le bâtiment là, nous l'avons réalisé juste pour pouvoir abriter le médecin chef, le médecin, c'est-à-dire l'infirmier d'État qui est là, et en plus la sage-femme. C'est le but, parce que nous avons constaté depuis un certain temps, le bâtiment qu'ils occupent date de très longtemps. Et la trentaine maintenant, donc elle est vieille. C'est pourquoi ADO a eu vraiment cette initiative de réaliser ce bâtiment qui est derrière nous, pour pouvoir abriter, c'est-à-dire la sage-femme et puis le médecin, l'infirmier d'État. Ouais, c'est pourquoi le bâtiment là a été conçu. O ga ɲa munda na a joppa birebe, o da sahandu ndabari, ho be ga ho, o hankama ke, ke be ga ni deben xirsenga, a ga torino ci ke ga ni monsieur le maire, o sahandi Sonivayi, o sahandi, comme société ke be ga do ke godoro dabaranu ku. Bon, alors, o sahandi sere gabe, mais o ma hay demandi bani kita. Kube ke gella bismillahi. Ma wala dalina amin. A suni ADO. Allah ga da ADO dema. O ga da joppa. Allahu tabaraka wa taala, o ga tuge tay. O ga do jikullo Allah di. Allah do dema. Maga kutini. Ma nan penti, nan bili nan kuti, nan pentire na karola tout ça là. Alhamdulillah rabbil alamina. Sere tana su goden tadi. Marhunare sare remme, kubenu ga ADO di, iyana de ADO ibn gadadi. Ɗo kam, ɗo, ko min njii ko, ko ari ɗo ko, min njii ɗo tan ko ADO, sukaaɓe ADO naaɓe tan ndenndi, ndenndini, gila e ciment mum, haa e fof, njamndi mum, haa e leydi mum, fof ko kamɓe ndenndinta, mbaɗi ɗum haa timmi. Haa ari peinture o, haa ari courant o, haa ari jamɗe ɗe, fof ko kamɓe mbaɗi. Tout ko jibinata Hamadou Hounare. Wiyeteende ADO, kamɓe mbaɗi ɗum. Bon, pour l'inauguration du bâtiment, nous avons prévu le 15 janvier. Actuellement, on est sur les travaux de finition, de tout petits travaux de finition. Et bon, ensuite, on va droit au but à l'inauguration du bâtiment le 15 janvier. O ga noxu kebe, o ga golle ke susu ɲame. O ga munna na, o ga da anniya na a ŋuɲi waxati be. Ken ni xaso kebe ga ra de sigi a sina kurumba, 2022 janvier, a 15. Inshallahu Rabbi. O da anniya ken moxo a di, kudo na i ga kono français xanne ni inauguration. Bon, o ga da soro be no xiri, o da debe ke hankama xore xiri, ken ga ni monsieur le maire, a do hobe ga ko debgumu, a do almami xoro, do notable nu i ga ti notable français xanne di, a nan daga wara préfet do sous-préfet, a do, comment dirais-je, kebe ga ni jarandano xirise, a ga Kaneli, a ga jimmi Kanel département ke, a do jarandana xore kebe go maxa centre amélioré de santé d'Amadou Nare. O do kuɲa invité, a do soro tananu benu, o ga n xawi i invité ne, i wo maxa debe ke di, a do debe ke honkaro, o be ga go heddu benu i ga tini association pour le développement. O di suwani taxa lemmo, wani saxe habe. Alors, o ni ga invité, i benu ga lari, inshallah Rabbi. Maga da golle ga da kille batu. Taro ɓe dokki ko le 15 janvier. Non ɓe mbi. Ko noon wiya, ko noon waɗirte. Kadi alaa mo min noddaani. Sabu min noddi hay mawɗo gardiiɗo wuro ngo, woni maire o, omo waɗa invité pour o tawtore. Gila e jumhuraaji ɗi, hay almameeɓe ɓe, hay préfet ji ɗi, hay chef de, kala chef de gouvernement gonɗo ɗo, wonɓe ɗo def ha Soniba, kamɓe fof ɓe mbaɗaama invité pour ɓe kawre heen. Ha wiyam ma ɗo woni o e docteur, hôpital men mawɗo, kam fof noddaama ɗo. Médecin mawɗo kadi aussi winndaama lettre yo ar hawre heen. On ñalawma. On ñalawma ne wayno ko ñalawma payodinɗo. Ko ñalawma développement Amadou Nare. Hay gooto faltaaka, wona debbo, wona gorko. Heddi noon ko alay sago no woodi tan ɓe ko ma nelen, ma nodde, ma teddinire. Kala gonɗo e wuure teddiniraama. Mo poti teddini, teddinaama. Kono gonɗo, kala gonɗo autorité kadi laamu teddinaama. Hay chef de brigade o teddiniraama.